Bon dia. Mi nomber ta Lisa Pachón mi ta un afspraak ku señor Gunther Flanegin. Siguidornan di binticuatrohora.com como tambe lectornan di Trempan, nos ta sigui cu nos cobertura aki for di Boneiro caminda nos ta na Plaza Machimimi hunto cu señor Gunther Flanegin, un Arubiano, un yu di tera cu ta bibando aki y laborando aki y nos ta bay siña conoce un poco mas. Bon bini señor Flanegin, conta nos di prome un tiki di bo background, di e famia na Aruba, di bo origennan na Aruba. Oh, masha danki pa e oportunidad. Danki, welkom pa na Bonaire. Mi persona eigenlijk ta bin di Dakota. Mi famianan eigenlijk originalmente ta di Santa Cruz, Flanegin y German. Nan tur a nace y biba na Santa Cruz. Ami a nace na Savaneta, pero mi a bin biba na Dakota. Mi a bay scol na Dakota, Fatima College. Despues mi a bay Juliana School. Despues Juliana School mi a sigui MTS, Bouwkunde. Anto despues di MTS Bouwkunde mi tabata un mucha basta interesa den e sector maritimo. Mi a bay haci diferente opdracht pa mi wak kico mi ke bira. Anto mi a dicidi ora cu mi ke bay den scheepsbouw, bay traha barco. Mi a bay sigui studia na Merca, na New Orleans. Einan mi a studia Naval Architect. Despues cu mi a caba mi a traha un poco cortico na Valero. Riba diferente tugboats. Na Merca mes? No, na na Aruba. Na Aruba, ok. Na Aruba, mi a traha riba diferente tugboats na Valero. Anto einan mi a cuminsa sinti cu mi ke sa tur cos di e parti laman. Mi no ke djis sa scheepsbouw so. Mi a bay Hulanda, mi a studia Marine Engineering, dus e parti tecnico di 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 e barco. Ora cu mi a caba ainda mi ta ta keda sigui, anto mi a sigui studia e ora den Masters den Maritime Economics y Logistics. Dus mi tin un background tecnic. Di teknik i mi tin un background ekonómiko. P'esei m'a haña e hopi interesante ku mi por buta nan huntu. Anto m'a keda Hulanda, na unda m'a keda laborá pa un kompania ku yama Blue Water Energy Service i nan m'a traha ocho aña. Nan tin barku ful rònt mundu, un mundu hopi interesante, hopi buiend, hopi offshore, Se ta na hopi Rotterdam? biahe. Esei na e kompania tabata bevestig na na Hoofddorp. Pero nos tabata tin barco internacionalmente. Dus nos tabata tin kantoor na Australia, nos tabata tin kantoor na na China, nos tabata tin kantoor na na Aberdeen. Anto tabata hopi great pasobra mi tabata haya oportunidad di a biaha bai tur e lugarnan aki. I mi tabata ta oportunidad di biaha bai tur na unda e barconan ta. Dus tabata hopi buien, tuma helicopter bai riba e barconan. Anto uiteindelijk m'a cuminsa bira cu ami mes tin cu zorg pa tur sector maritimo of parti maritimo dje barco. Dus e tabata manera ku bo tabata kapitan dje barku pero na tera. Dus bo tabata sòrg pa praktikamente tur kos ta up to date. Maneho operashon di e barku. Maneho operashon, parti tékniko, si algu kibra, si un hende mester ta bira malu ku mester evakuá òf si tin un un kiko ku ta nos tin ku hasi esei. Dus tabata hopi intensief pero tabata masha buien, masha leuk. Pero tòg mi a keda ku e smak, e kribel di bolbe bèk na Aruba. Ta cerca di famia. Mi tin un famia basta grandi, dus hopi omo, hopi primo, dus bo ta haya falta di nan, anto vooral di mi oudersnan, di mi mayor, anto bo sa bo ke bin Aruba pa bo ta cerca. Pero nunca e oportunidad a presenta, pero el a presenta na Boneiru. E ora mi a papiele cu mi señora, mi señora ta dentista na na Hulanda, e di como dentista mi por traha unda cu ta. Ban. Ban Boneiru, pasobra ta serka di Aruba, bo por yama fácil. Meneer, su señora ta Arubiano tambe? Mi señora tambe ta di Aruba, mi señora tambe ta Arubiano. Dus e di, nos ta serka di nos mayornan, sea nos por bai vakantie hopi mas fácil of nan por bin serka nos. Dus e keuze tabata hopi fácil pa bin Boneiru. Anto Ki asina tempu nos a esei bin. tabata ta? Nos a bin Bonaire na 2016. Dus nos ta hasiendo sinku aña na Bonaire aktualmente. I kiko ta meneer su funshon na Bonaire aktualmente i kiko ta e responsabilidatnan? Sí, dus e ora e funshon ku mi tin ta havenmeester. E ta nèt un tiki otro kompará ku havenmeesternan rònt mundu òf na Hulanda. Havenmeester normalmente bo tin tur e leinan di un waf bou bo komando. Pero esaki ta full territorial, full awa territorial. Dus full awa territorial di Boneiru, e leinan ta kai bou havenmeester. Dus e ora havenmeester tin ku hasi, implementá i zòrg pa tur hende ku ta navegá i pasa dor di awanan territorial di Boneiru kumpli ku e leinan rekisito. Esei ta inkluí tur e botonan ku ta hasi diving, tur e botonan di di e diferente deportenan akuátiko tambe? Sí, dus e ta E ta e ta hopi breed, dus e ta botonan ku ta gewoon piskadó chikitu den un barku di karga grandi. Tur tin ku volg mesun lei, tur tin ku volg pa hasi sierto kos. E diferensia grandi tambe atrobe ku ta bira interesante ta ku nos ta manehá un waf tambe, nos ta manehá e waf di Kralendijk. Dus e waf di Kralendijk nos ta risibí karga pa pa Boneiru, containers etcetera, pero nos ta risibí barku turista tambe, krusero i otro kosnan. Dus nos ta manehá un waf aparte di ta e leinan di awa teritorial di Boneiru. Yatenan, dus usa sailboatnan tambe ta mara akinan mes? Kon esei ta tin un marina? Sí, e sailboatnan ku ta privá nan mag di bai gewoon un marina. Nos tin diferente anchorage buoys ku nan mag di kohe un buoy pa mara na dje. Nos no ta manehá e parti ei den sentido ku nos ta book nan òf kobra nan e plaka. Nos tin ku djis zòrg ku nan ta sigui e lei sí. Nan ta notifiká ora ku nan ta bini i ora nan ta bai? Sí. Promé ku tempu di korona nos tabata e tabata un tim tiki mas open, dus nos no mester sa presis si bo ta bin òf bai, pero nos ta bai kontrolá si ku bo ta sòrg ku bo no hasi nada malu den sentido ei ku bo no ta tira awa sushi den nos lamá òf bo no ta tira gewoon garbage òf overboard, konan asina nos ta sòrg ku bo ta sòrg. Pero tur di korona Si nan tin ku awor si bisa ku nan ta bin di trimpan, pa nos por sa sigur ken nan ta drenta, ken ta sali, pa nos por wòrdu si tin algo den uitbraak di corona. Awor e propio pandemia na Aruba nos konosé e e kambio drástiko ta tin vooral pa e parti di barkonan krusero, no? Kon e pandemia a afektá e trabou? El a afekté, el a el a kambi'é, bo moet disi. Un, nos bèrdat, nos tambe no tin hopi barko mas. No tin hopi, nos tin djeshete luna eigenlik sin niun barko krusero. Te ainda niun no a bin bèk. Niun a bin bèk. Nos ta preparando pa kuminsá dos di sèptèmber ku e promé, dus nos ta den e fase ei pa prepará tur e kosnan. Boso sa kaba kua ta e promé barko ku lo yega? Sí, Celebrity. Equinox. Equinox, ya. Ta bai bin de promé. Dus nos ta trahando ku nan tambe di serka pa e bai bon, pa no tin un problema. Dus kiko nos a siña di mes di lèsnan di Aruba, Kòrsou. Nos tin un bon samenwerking ku Aruba ku Kòrsou. Nos por interkambiá kon pa hasi esei. Aparte di esei sí, container a sigui bin konstant pasobra e waf mester keda habrí pa karga, pa hende por kome. Anto kiko nos a hasi di Trinpan? Nos a adoptá un schema na unda ku. Nos oficina no ta grandi, no no tin hopi hende, pero nos ta traha binticuatro shete, pero cada hende tin un horario specific pa bini oficina of specific pa bay afo y nos ta haci tur cos digital. Nos ta. Cuanto persona boso ta? Un team di cuanto? Den kantoor nos ta un team di cuatro, anto nos tin eynan nos tin tres loods tambe cu ta bira shete, nos tin seis riba barco, dus en total nos ta diestres hende. Anto e ora nos a haya un manera di ruleer. Anto nos no tabata tin kontakto ku otro pa kasi un aña, nos no a wak otro mes. Esei a zòrg ku nos a keda safe, niun hende no a bira malu, niun hende no tabata tin un kontak, transmishon. Dus esei a zòrg ku e waf a keda operá konstant, sin niun downtime. Anto nos a hasi tur kos digital, nos a hasi tur kos via WhatsApp. Anto en e proseso ei nos a disidí di switch full over na un sistema di internet booking. Anto tur hende ta traha via internet, tin un dashboard. Dus e ora di mi kas òf na kantor semper nos por monitor e waf di tur kos. Anto esei a hasi ku e waf ta keda habrí i sin ku nos tabata tin kontagio di corona. Dus danki Dios ku el a bai asina bon. Dus asina nos ta purba mantené te ku awor. Awor konta nos den ámbito personal, kon bida na Boneiru ta? Bida na Boneiru en prinsipio ta rustig, e ta dushi. Boneiru ta hopi mas chikitu, e ta un pais, e ta un isla ku nan ta gusta nan trankilidat, nan ta gusta rust. E kultura mes ta un tiki asina, bo sa ku no muchu buya, af en toe fiesta ta dushi, hasi kosnan ta leuk, pero nan no ta gusta ke ta konstant. Dus e ora bo weekendnan ta rustig, nos ta bai ku e mi yunan lama, nos ta bai hike den mondi, nan ta bai nan zwemles, e kos asina. Dus e e ta diferente ku Aruba. Dus e ta full un tiki mas rustig, un tiki mas slow pace i pais ta chikitu, dus bo ta topa hende constantly, mesun hendenan, mesun kara, anto e pace ta bira e ora hopi mas poko poko. Mi ta imagina mi ku biniendo for di Hulanda tabata un culture shock e momento ei sinku aña pasa ora bo sa muda. Sí, e tabata un super culture shock. Nos tabata biba na Amsterdam, den centro di Amsterdam, den e drukte, ku yu e dos amèda nos tabata gusta, anto a bin Bonaire tabata full opposite. E prome añanan tabata dificil, no kiko nos ta hasi kinan, kiko nos ta den, pero e. Trabou si tabata hopi druk, tabatin hopi kos di hasi na waf, tin hopi kos pa update, pa bira un waf un tiki mas internashonal bon pará. Dus e ora nos a verdiep un tiki mas den esei, pero si tin ora nos ta faya falta di e kultura i un tiki mas akshon, bo por disi. I meneer su señora su nomber ta? Mi señora ta Charlotte Rodriguez. Charlotte Rodriguez. E tin su praktijk tambe di dentista E ta traha komo dentista na un praktijk boneriano di Chirino. Dus e ora e ta dentista einan. No ta su eigen praktijk, pero e tin kasi sinku aña tambe ta trahando einan. E ta bayendo bon. Anto ya, mayoria hende ku ta bin serka dje ta gusta. Nan ta gusta ku ultimadamente bo ta ripará na Bonaire tin hopi mas hulandes ta biba. Anto e bonaireano tòg ta gusta bin un dentista ku nan por papia papiamentu pasobra nan por ekspresá nan mes mas mihó ku un dentista di Hulanda ku ta manera nan no sa kon pa bisa ki doló nan tin. Anto nan ta haya esei hopi dushi si ku nan por papia papiamentu ainda. I kon ku ki frekuensia bo ta biaha Aruba pa bishitá? Promé ku korona sa ta bai dos biaha, boso ya tòg e ta un tiki karo pa bai ku kuatro hende Aruba. Nos ta purba bai fakansi skol di e muchanan i fakansi di Pasku. Dus nan ta gusta, nan ta gusta bai Aruba, dus nan ta look forward pa esei. Solamente ku e korona nos a keda kasi dos aña sin bai Aruba. Nos a nos a kabi bin for di Aruba for vakansi, dus dos aña ku nan a wawela wela, dus tabata tabata leuk pa nan. I meneer lo tabat lo ta deseá di por tin oportunidat di trabou na Aruba? Semper mi ta open sigur pa bolbe bek kas. Semper mi a bisa na unda unda ku tin trabou einan por ta hasi bo kas, dus te ainda nos ta kontento ku einan. Pero si un oportunidat bin nos lo atrobe evalué meskos ku na Hulanda, pasobra na Hulanda nos tabata trahando dushi, nos tabata gusta, pero un oportunidat a yega ku nos a evaluá, nos a bin. Dus si e oportunidat a yega atrobe ku mi tin ku evaluá na Boneiru ku nos por bai kas, sigur nos lo evalué, sigur nos lo pens'é, pasobra ya, nos mayornan ta bira mas grandi, nan ta krese i ta hopi great wak mi yunan pasa tempu ku mi mayornan òf ku mayor di mi kasá, ku nan por tin nan wela ku wela. Dus Komo famia mi ta apresiá esei, dus tòg lo mi kier duna nan e oportunidat i sigur ku si, si e oportunidat presentá. Fuera di ser naturalmente famia, kiko ta lokual ku boso ta haya mas falta di Aruba? Ya, mi ta kere e kos mas aparte di famia sigur ta sierto kosnan ku por wòrdu hasí mas lihé. Aruba ta un tiki mas grandi, tin mas hende, dus bijvoorbeeld nos nos ta haya hopi falta di sinema. No tin cinema na Boneiru. Ultimadamente si nan a habri un ku tabata pafó, anto e bo ta ta mustra si ku ta bai tin un e ta keda krese. Pronto lo yega. Si, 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 ke lo keda krese, ke lo bira mas mihó, pero nos ta daya falta di cinema, sigur ku si, nos ta daya falta di sierto aktividatnan ku tin na Aruba ku no tin kinan. Karnaval, nos ta haya falta di karnaval, pasobra ya karnaval kinan ta mas chikito, na Aruba ta mas grandi. Konan asina nos ta haya falta di dje, sigur ku si. Señor Flanegin, nos kier a gradisí bo masha hopi pa e oportunidat ku bo a duna nos di por a kombersá un rato i siña konosé bo i bo trabou akinanan importante. Por ta un último mensahe pa e bo hendenan na Aruba? Ya, nos ta kontento di ku nos por a bai vakansi serka nan. Di mes nos ta haña nos nan falta, anto nos ta hoop ku corona pasa ku e ta bira un tiki mas fácil ku anan tambe por bin bishita nos, pasobra esei tambe ta great ku ora nan ta bin bishita nos, anto ora uiteindelijk ta dushi ta tòg serka i Boneiru ku Aruba ta hopi serka di otro, anto e tin un feeling ku ey bo no ta leu di bo sernan kerí. Dus esei ta importante, dus nos ta hasi nos best pa ku trabou i ku famia. Nos ta desea bo hopi éxito den bo trabou i ku en berdad lo bo tin oportunidad pronto na Aruba. Masha danki, masha danki pa oportunidad. Esei tabata pues señor Gunther Flanegin, e ta havenmeester di aki na na e waf di Kralendijk i for di Plaza Machimimi. Nos ta gradisi bo pa bo sintonia i sigui ku nos pa mas di e kobertura aki for di Boneiru.